Hello, zoo sab txais tos ib tsoom phooj ywg sawv daws los koom kuv Cuab Mais hauv channel no. Hnub no kuv thiab Paj Txiv Tub peb sawv daws peb mus ua si tsuas ntsaam dej tsaws tsag ntawm thab, es peb mus ua si lom zem kawg na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej koom nrog kuv peb soj qab saib tau seb lub dej tsaws tsag no yuav zoo nkauj npaum li cas es thov caw sawv daws koom nrog es peb saib qhov video no ua ke na. Ntawm no yog kuv pab me nyuam, kuv cov me nyuam thiab peb sawv daws tab tom tua tus niag qaib tab tom coj mus ci noj ua ke nyob rau hauv lub dej tsaws tsag no, tiam sis qhov no tsis tau yog qhov dej tsaws tsag na tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov dej tsaws tsag ces nws nyob rau tom pem dej ntwb ntwb no, tiam sis thaum no peb yuav muab tus qaib no ci noj tag rau ntawm no, peb mam li ncig mus saib dej tsaws tsag, mus da dej rau ntawm lub dej tsaws tsag siab tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no tab tom ci nqaij qaib os. Tab tom kho los tawg ci, tsis tau ciaj zoo thiab. Tag ib me chim ces ci tau siav ces yuav coj mus noj thiab li mam li mus ua si rau pem dej tsaws tsag. Thaum pem lub sij hawm no ces twb yog lub sij hawm 11 moos thaum tav su lawm, peb tuaj txog rau ntawm lub thab no tab tom ci nqaij qaib. Ci tau nqaij qaib tag ces yuav mus noj su. Noj su tag ces li mam ncig mus rau pem lub thab, li mam mus ua si rau pem thab na. Me nyuam no tab tom ci nqaij qaib. Xauj saib ob me nyuam no ci nqaij qaib puas yuav ci tau siav thiab, thaum kawg ci tau zoo li cas. Tab tom ci, txhua tag tseem tsis tau mob thiab, tseem tsis tau ci tau. Tab tom tog nqaij qaib siav lawm xwb. Ci leej kawg na tsoom phooj ywg na, ci mas yuav ci li 30 feeb tiam. Tam sim no twb ci tau lawm, ci tau nqaij qaib siav, tshuav tsis tau noj lawm xwb ob me nyuam no. Ci tau nqaij qaib zoo kawg, daj rhuav rhuav ho tsw qab ntxiag xwb, tsim qab kawg. Siav mas qab tiag tiag tsoom phooj ywg. Ci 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 lub taub hau tuaj cuag li zoo li yuav kub hnyiab ntag. Ntawm no yog ci qaib dib os, muab tus niag lau qaib dib os yug ntev ntev es niag coj mus cuab tsis laij li no, muab tus niag qaib dib tua coj mus ci thiab coj cov me nyuam mus ua si rau tom dej tsaws tsag. Es ob me nyuam tab tom ci nqaij qaib, nqaij qaib dib lossis yog nqaij qaib qus no. Tsw qab kawg tam sim no, hnov pab tsw xwb twb xav noj lawm. Ntxim qab heev, dej no mas zoo nkauj tiag tiag li thiab. Nyob rau tej no mas dej mas tshiab xwb xis xwb. Ntawm no ces nyob rau ntawm lub dej tsaws tsag tsov rau ntsag no zoo li yog 50 mev tsov rau ntsag lawm na tsoom phooj ywg na. Dej tsaws tsag nyob rau pem toj lawm, ib me chim ces peb noj su tag ces yuav coj peb sawv daws mus saib dej tsaws tsag nyob rau pem. Dej tsaws tsag mas zoo nkauj tiag tiag li. Peb teb chaws lub niag dej tsaws tsag no. Txhua leej txhua tus los puav leej xav mus saib dej tsaws tsag no, mus da pas dej. Rau qhov niag khoob ib lub niag tsua no ces niag khoob ib nta tsua no ces dej ho poob ib nta tsua tawm ib nta tsua tuaj no ces niag zoo nkauj tiag tiag li thiab. Ntxim qab kawg ob me nyuam no no. Qab tiag tiag li os ob me nyuam yog. Qab tshaj li ub, nqaij qaib ci ua niag txuj lom thiab nyob rau hauv thiab lub niag tsua cov no tawm lub niag qhov tsua no tuaj na. Puag saum no yog puag saum pob tsuas, dej nyob rau puag pem hauv lub niag qab tsua no lub qhov tsua no. Tiam sis tsis tau pom na, peb tab tom ci qaib noj xwb noj tag ces peb mam li mus rau pem lub niag qab tsua no thiaj li mus rau pem dej tsaws tsag. Ob me nyuam no mas ces noj kheej xwb lauj. Ntxim qab tiag li, nqaij qaib, nqaij qaib nqaij os. Thaum no tab tom noj ntsuag cawv na. Ob me nyuam tab tom cug cov dej uas nyob hauv lub plab coj los haus rau qhov tso cov txuj lom txhua yam ntau ntau nyob rau hauv no ces ntxim qab kawg. Tam sim no ces peb sawv daws caw tsoom phooj ywg los nrog peb noj su lawm. Peb los muab tus qaib txhiab txhiab ntawd coj los ua su. Tam sim no ces muab coj los tsuav, peb pab txiv tub sawv daws peb yuav los noj su ua ke rau ntawm no. Ntim ib pob kua txob thiab, ib qho mov khuam thiab, ib tug qaib thiab, ib thau kua thiab, lossis ib thau dej thiab, ob peb lub niag thaij thiab, peb noj ua ke rau ntawm lub niag ntug pas dej no. Dej mas tshab xwb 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 tsoom phooj ywg, tej no haus twb haus tau, zoo nkauj tiag tiag. Tab sis peb yuav noj su. Tab tom muab tus qaib no tsuav es yuav los noj cov niag nqaij qaib, nqaij qaib dib no xwb, niag dib dib tsis tau, tsis nqaij qaib dib puas qab li os nqaij qaib yug. Saib mas xauj mas ntxim qab kawg. Tab tom tsuav nqaij qaib rau cov me nyuam noj na tsoom phooj ywg na. Sawv daws los noj ua ke. Thaum no ua tsis tsaug tag, sawv daws los noj. No mas ntxim qab kawg tiag tiag li tsoom phooj ywg, nrog peb noj su. Tam sim no peb noj su mas qab kawg. Qaib tsw qab ntxiag xwb os. Noj thiab, haus npias thiab, haus kua thiab, tsawm ntawm no. Mas qab tiag tiag, lub roj rau ntawm tej tes los yaim lug xwb peb os. Tsis muaj ntim tsis muaj tsawg ces noj mov xuas teg xwb. Tab tom muab cov dej coj los haus.